Mm. Mhm. Fa'ala. Mhm. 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 Ja. Mhm. Mhm. Sa. Mhm. Mhm. Nazala. Mhm. Mhm. Yalla bibi. Mhm. Turo mo, turo. Mhm. Mhm. Jalasa. Mhm. Jalasat. Mhm. Sadama. Mhm. Mhm. Nazala. Mhm. Okay. Mumtaza. Okay. Anong meaning? Hmm? Paala nagtrabaho nga? Babae o lalaki? Mhm. Nagtrabaho nga? Lalaki. O next. Ang galing. Mhm. Umupo? Galing.